Туристон-рекреацион комплекс Мамысон арӕзтадон куысты кӕй сфидар кодтой, уыдоны суӕгъд кӕндзысты транспортон хъалонӕй. Ахӕм уынаффӕ рахӕссынвӕнд кӕнынц дӕсхъалондӕттӕн ӕмгъуыдӕн. Ома, регистрацийы фӕстӕ сӕ нӕ хъӕудзӕн 10 азы хъалон фидын. Уый тыххӕй дзырдтой хицауады ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта премьер Тускъаты Таймураз. Уый фӕрцы амалхъомады архайд зынгӕ фенцондӕр уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны ивгъуыд азы социалон-экономикон рӕзтыл. Дзуапдӕттӕг министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд пандемийӕ йӕ кӕнон кодта, уӕддӕр фарон макроэкономикон бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕхи ӕвзӕр нӕ равдыстой. Ныхас цӕуы промышленнон кондады рӕзтыл, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ цӕрӕнуӕтты арӕзтады къабазыл. Хъӕууон хӕдзарады индекс равдыста 14%. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ууыл сахадыд паддзахадон ӕххуыс. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы аз уыцы куыст хъӕуы дарддӕр ахӕццӕ кӕнын. Наша задача в текущем 2021 году сохранить эту динамику. В распоряжение даны поручения Министерству промышленности, Министерству сельского хозяйства, Министерству экономического развития, другим структурам по реализации тех мероприятий, которые позволят нам данную динамику сохранить. Основной акцент на стимулировании инвестиционной деятельности, стимулировании роста реального сектора экономики, создание новых рабочих мест и увеличение доходов бюджета Республики Северная Осетия Алания. Поэтому прошу по всем направлениям разработать планы мероприятий и помесячно обеспечить контроль реализации и достижения необходимых результатов.